Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ մեր պատուական Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Այս քաղցր անունը ձեր բոլորին ողջոյններ եւ օրհնութիւններ մեր Փրկչին անունով, փառք իր սուրբ անուանը։ Նոյն մաղթանքները եւ նոյն ջերմ բարեւները, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, որոնք մեզի կը հետեւիք ամէն ցամաքամասէ, տարբեր երկիրներէ, քաղաքներէ։ Տէրը օրհնէ բոլոր անոնք, որոնք մեզի օնլայն կը դիտեն, Facebook-ով կը դիտեն, YouTube-ով կը դիտեն, Տէրը ձեզ շատ օրհնէ եւ օրհնուած ըլլաք ուր որ էք իր փառքին համար։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Կ'ուզեմ ձեզի կարդալ համար մը, ետքը ձեզի հետ կիսուիլ այն ինչ որ Աստուած սրտիս մէջ դրաւ ձեզի հետ բաժնեկցելու։ Ուրեմն պիտի կարդամ ձեզի Փիլիպպեցիս նամակէն, Փիլիպպեցիս նամակէն, առաջին գլխուն 6-րդ համարը, միայն մէկ համար պիտի կարդամ ձեզի։ Փիլիպպեցիս, Philippians chapter 1, verse 6։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Այս մասին վստահ ըլլալով, թէ ան որ ձեր մէջ բարի գործ մը սկսաւ, մինչեւ Յիսուս Քրիստոսին օրը պիտի կատարէ։ Նորէն կարդամ եւ այսպէս հաւատքով լսէ խօսքը, որովհետեւ խօսքը արդէն մեզ կը բարձրացնէ մեր իրավիճակէն։ Այս մասին վստահ ըլլալով, վստահ եղէք, ձեր սրտերուն մէջ հաստատուած հաւատացէք, թէ ան որ ձեր մէջ բարի գործ մը սկսաւ, եւ այն անը ուրիշը չէ, եթէ ոչ մեր Տէրը եւ Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսը, ան որ ձեր մէջ բարի գործ մը սկսաւ, մինչեւ Յիսուս Քրիստոսին օրը պիտի կատարէ։ Այն օրը, որ Յիսուս Քրիստոսին օրն է, որ պիտի վերադառնայ, որուն կը սպասենք, եկեղեցին կը սպասէ իր վերադարձը, բոլոր այդ օրերուն ընթացքին պիտի կատարէ։ Միասին ըսենք, պիտի կատարէ։ Մէյ մը եւս։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ ձեզի, հրամմեցէք, սիրելիներ։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա, հալելույա։ Գիտէք, այս խօսքը, երբ որ մենք կը կարդանք, այնքան լաւ մեզի վեր կը բարձրացնէ, չէ՞։ Երբեմն ինչպէս կը մտածենք, որ քանի որ այս խօսքը եւ այս խոստումը կայ, ամէն բան շատ լաւ պիտի ըլլայ։ Եւ երբեմն մեր կեանքի մէջ, սիրելիներ, այսպէս տեսիլքներ եւ երազանքներ ունինք։ Եւ շրջան մը կու գայ, որ կը սկսի այդ բոլորը յաջողութիւն ունենալ։ Կը տեսնենք քայլ առ քայլ մեր այդ տեսիլքին կը մօտենանք։ Շատ չի մնար։ Հաւանաբար կ'ըսենք, որ հասանք եւ իրականացուցինք։ Մեզմէ ոմանց կեանքի մէջ ալ այդ տեսիլքները իրականացաւ։ Եւ մենք այս ժամանակին մէջ այսպէս կ'ըսենք. «Ամէն բան շատ լաւ է։ Ամէն բան շատ լաւ է»։ Կարծես այն ինչ որ կ'ակնկալէիր, հասար։ Եւ իրապէս օրհնութիւն է ասիկա։ Շատ լաւ բան է։ Հազիւ կը հասնինք, հազիւ կը սկսինք այդ բարօր, այդ հանգիստ, այդ օրհնաբեր կեանքը ապրելու, յանկարծ, յանկարծ որեւէ մէկ արկած մը, որեւէ մէկ փորձանք մը, որեւէ մէկ պատուհաս մը կու գայ մեզի, եւ կարծես այն ինչ որ երազանքներ ունէինք եւ իրականացուցած էինք, եւ կարծես թէ ձեռք ձգած էինք, կարծես ինչպէս երբեմն մենք մեր ձեռքերը ապակեղէն գաւաթ կ'ունենանք, ջուր կը խմենք, եւ յանկարծ այդ գաւաթը գետին կ'իյնայ, եւ ի՞նչ կ'ըլլայ, կը փշրուի, կտոր կտոր կ'ըլլայ, այսպէս կը նայիս քիչ առաջ ձեռքիդ մէջ լման գաւաթ էր, որ կը գործածէիր, ջուր կը խմէիր, հիմա փշրուեցաւ։ Գիտէք, մեր կեանքի մէջ Այսպիսի երեւոյթներ եւ իրականութիւններ պատահած են եւ կը պատահին։ Չնայած որ ձեզի կարդացի, որ ան որ ձեր մէջ բարի գործ մը սկսաւ, մինչեւ վերջ պիտի կատարէ, Տէր Յիսուս Քրիստոս օրը պիտի կատարէ, լաւ, ինչո՞ւ համար այս բոլորը ըլլալով մէկտեղ, այս խոստումները ըլլալով մէկտեղ, երբեմն մեր տեսիլքները վար կը ձգուին, կտոր-կտոր կ'ըլլան։ Ինչ որ աշխատեցանք, շինեցինք տարիներ, մէկ անգամէն ձեռից կու տանք։ Կը յիշէ՞ք մէկը այսպէս Հին Կտակարանի մէջ, Հին Ուխտին մէջ, այսպէս եղաւ, 24 ժամուայ մէջ ամէն ինչ կորսնցուց։ Յոբը։ Յոբը։ Այս մարդը հաւանաբար իր ամբողջ կեանքը վատնեց, որ այդ բարօր եւ այդ օրհնաբեր եւ այդ յաջողակ կեանքը ունենայ։ Արտեր ունէր, ոչխարներ ունէր, արջառներ ունէր, կենդանիներ, ուղտեր ունէր եւ մեծահարուստ նկատուած անձ մըն էր օրին իր ժամանակին։ Այսօրուայ կրնամ ըսել մալթի-միլիոներ մարդու մը մակարդակ ունէր։ Մալթի-միլիոներ։ Եւ երբ որ կը կարդանք Յոբի գիրքը, այս բոլոր օրհնութիւնները կը յիշէ, իր հարստութիւնը, իր կալուածները, կենդանիները, անոնց թիւերը, ամէն ինչ կը յիշէ, որպէսզի դուն եւ ես գիտնանք, որ Յոբ որչափ լաւ, բարօր եւ յաջողակ կեանք մը ունէր։ Եւ հազիւ կը կարդանք այս բոլորը, յանկարծակի պատուհասը կը հանդիպի իրեն։ Եւ միայն 24 ժամուայ մէջ, 24 ժամուայ մէջ, իր ծառաները մէկը միւսին ետեւէն կու գայ, կ'ըսէ. «Զաւակներդ, որ 10 զաւակներ ունէիր, շէնքը փլան եւ 10-ն ալ մեռան»։ Մտածելը իսկ ինծի համար սիրտս թերեւս կեցնէ։ Մէկ զաւակ չէ։ Ամէնը։ Ետքը միւս ծառան կու գայ կ'ըսէ. «Կենդանիներդ գնաց», միւսը կու գայ կ'ըսէ. «Ուղտերդ գնաց», միւսը կու գայ կ'ըսէ. «Արտերդ կորսուեցան, այրեցան»։ Ամէն ինչ 24 ժամուայ մէջ կորսնցուց։ Տէր, նորէն կարդամ համարը։ Այս մասին վստահ ըլլալով, թէ ան որ ձեր մէջ բարի գործ մը սկսաւ։ Եթէ կ'ըսենք, որ Տէր, այս օրհնութիւնները քեզմէ տրուած ինծի բարիք են, Տէրը խոստում կու տայ, կ'ըսէ, որ մինչեւ Յիսուս Քրիստոսին օրը պիտի կատարէ, պիտի պահէ, պիտի օրհնէ։ Ինչո՞ւ համար երբեմն այսպէս կ'ըլլայ։ Ինչո՞ւ նաեւ քու կեանքիդ մէջ կայ մէկը, որ այսպիսի վիճակէ մը անցեր է եւ յանկարծ այսպէս տարիներու աշխատանքը, տարիներու հաւաքածը թերեւս այսպէս ակնթարթի մը մէջ կորսնցնէ։ Ես գիտեմ, կը խորհիմ, թէ ամէն մէկս տարբեր մակարդակներով ունեցած ենք։ Ոմանց համար մեծ կրնայ ըլլալ, ոմանց համար փոքր կրնայ ըլլալ, նիւթականիդ հետ կապ ունեցող, ընտանիքիդ, զաւակներուդ հետ կապ ունեցող, երազանքներ շինած էիր, եւ յանկարծ այդ երազանքդ մէկէն փուլ կ'իյնայ։ Դուն ալ չես գիտեր ինչպէս կ'ըլլայ, ուրկէ եկաւ այս հարուածը։ Տէր, չէ՞ որ մեզի հետ պիտի կատարէիր մինչեւ վերջ։ Գիտէք, Յոբի կեանքը այնպիսի կեանք մըն է եւ Յոբի գիրքը այնպիսի գիրք մըն է, որ ամէն անգամ որ կը կարդաս, նոր տեսանկիւն մը կու տայ քեզի։ Չըլլայ թէ ըսես, որ ես Յոբը կարդացեր եմ եւ ամբողջ գիրքը հասկցեր եմ։ Երբեք, երբեք մի համարձակիր ըսելու անիկա։ Ամէն անգամ որ կը կարդաս Յոբի կեանքը, իր մէջ կը տեսնես նոր բան մը, որ թաքնուած է, ծածկուած է, որպէս գանձ դուրս կ'ելլէ։ Եւ այսօր կ'ուզեմ ձեզի հետ Յոբի մասին խօսիլ եւ ձեզի Յոբի գիրքը պիտի կարդամ։ Գիտէք, Յոբի գիրքը ամենէն վեցերորդ երկար գիրքն է, 42 գլուխ։ Սուրբ Գիրքին մէջ վեցերորդ երկար գլուխն է։ Պիտի սկսիմ առաջին գլուխէն կարդալու մինչեւ 42-րդ գլխուն վերջին համարը։ Պատրա՞ստ ենք։ Այո։ Չեմ կարծեր որ պատրաստ ըլլաք, չորրորդ, հինգերորդ, ութերորդ գլուխը հասնի նէ։ Բայց կ'ուզեմ անոր մասին խօսիլ, Յոբը, որովհետեւ շատ հիանալի օրինակ մըն է մեզի։ Այս մարդը արդար էր եւ Աստուած կը վկայէ իրեն համար։ Եւ այս բոլորին մէջ յանկարծ ամէն բան կորսնցուց։ Գիտէք, գոնէ գոնէ երկու մտածումներ ձեզի հետ պիտի կիսուիմ, որ ինչու համար Աստուած երբեմն, երբեմն թոյլ կու տայ, որ նման բան մը պատահի։ Գիտէք սենարիոն ինչ է։ Սատանան Աստուծոյ առջեւ ելաւ եւ սկսաւ չարախօսելու, եւ Աստուած պարծանք ունեցաւ Ղովտին կեանքովը եւ ըսաւ. «Անիկա իմ զաւակս է, իմ արդար զաւակս է»։ Եւ Սատանան ըսաւ. «Այո, քեզի կը պաշտէ, որովհետեւ ամէն ինչ իրեն տուած ես եւ իր շուրջն ալ ցանկապատ քաշած ես, ոչ մէկը կրնայ մօտենալ իրեն»։ Եւ թոյլ խնդրեց, թոյլտուութիւն խնդրեց, որ Յոբի կեանքին մէջ ներմուծէ։ Ամէն բան կորսնցնելէ ետք, առողջութիւնն ալ կորսնցուց։ Կը կարդանք, որ իր բոլոր մարմինը պալարներով լեցուեցաւ։ Հիմակուայ քրիմները չկային։ Հիմակուայ դեղ եւ դեղորայքը չկար։ Կ'ըսէ, չէր կրնար նստել բազմոցներու վրայ, մոխիրի վրայ կը նստէր։ Մոխիրը շատ կակուղ է։ Ամբողջ մարմինը վէրքերով լեցուած։ Ամէն բան կորսնցնելէ ետք առողջութիւնն ալ կորսնցուց։ Մէկ հոգին մնաց։ Այսպէս շունչ մը ունէր, կը քաշէր։ Կը կարծե՞ս, որ դուն Յոբին կեանքին մակարդակին մէջն ես, կորսնցնելու ուղղութեամբ։ Չկայ մէկը, կը խորհիմ թէ, գոնէ ես լսած կամ դուք լսած եւ տեսած, որ մէկը այսքան կորսնցնէ իր կեանքին բոլոր բարիքները եւ ունեցածները։ Գիտէք, երբեմն Աստուած թոյլ կու տայ այս բոլորը ըլլալու։ Ձեզի մի քանի դասեր, եթէ այսպիսի կացութեան մը մէջ ես, եթէ այսպիսի դրութիւն մը կեանքդ կը շրջապատէ, գիտցիր որ Աստուած անոր մէջ փլան մը ունի։ Առաջինը, շատ լսեր ենք այս նիւթին մասին, շատ տարբեր անկիւնները, այսօր ուրիշ մի անկիւնէ պիտի դիտեմ ես։ Առաջինը, որպէսզի ճանչնաս քու շուրջդ գտնուող ընկերներուդ ով ըլլալը։ Նորէն ըսեմ, որպէսզի ճանչնաս քու շուրջդ գտնուող ընկերներուդ, բարեկամներուդ, ազգականներուդ, թերեւս այսպէս ըսեմ, եղբայրներուդ եւ քոյրերուդ, հոգեւոր կամ մարմնաւոր, ով ըլլալը ճանչնաս։ Ով ըլլալը ճանչնաս։ Որովհետեւ երբ որ դուն լաւ կացութեան մէջ ես եւ դուն բարօր կեանք կ'ապրիս, քեզի ըսեմ, շուրջդ ահագին մարդիկ կան, որոնք կը շրջապատեն։ Եւ դուն իրենց համար լաւագոյն ընկերն ես, լաւագոյն ազգականն ես, լաւագոյն ընտանիքի անդամն ես, երբ ամէն բան բարօր է կեանքիդ մէջ։ Բայց երբ կը սկսիս կորսնցնելու եւ այս բոլորը ձեռից կու տաս, հոն է որ կրնաս ճանչնալ եւ գիտնալ ով է քու շուրջդ գտնուող ընկերդ, բարեկամդ, ազգականդ եւ եղբայրդ կամ քոյրդ։ Գիտէք, Յոբի ընկերները, երբ որ Յոբ ամէն բանի մէջ լաւ էր, մենք չենք կարդար, որ Յոբի ընկերները իրեն հետ ժամանակ անցնելով այսպիսի մեղադրանքներ կ'ընէին։ Բայց երբ Յոբ ինկաւ եւ Յոբ այս բոլորը կորսնցուց, շուրջը գտնուող իր երեք ընկերները եկան եւ սկսին զինք մեղադրելու, սկսան զինք դատապարտելու, սկսան զինք ըսելու, որ այս բոլորը պատահեցաւ, որովհետեւ դուն լաւ մէկը չես։ Փոխանակ զինք քաջալերելու եւ բարձրացնելու, զինք աւելի, ներողութիւն, վար ձգեցին։ Յոբ ճանչցաւ իր ընկերներուն ով ըլլալը, երբ ինք ինկաւ։ Գիտէք, իմ եւ քու շուրջը, սիրելիներ, ընկերներ կան։ Մենք մեր շուրջը շատ ունինք մարդիկ, որ մեր առաջին օղակին մէջն են։ Չեմ ուզեր անպայման ըսել ով կրնայ ըլլալ, թերեւս ամենէն մօտ օղակդ, փոքր օղակդ, բայց մեր շուրջը գտնուող շատեր կան, որոնք մեզի մօտ են, մեզի ընկեր են, մեզի հետ յարաբերութեան մէջ են, անմիջական առօրեայ յարաբերութիւն ունինք իրենց հետ։ Եւ այս ընկերները, կ'ուզեմ ըսել, որ բոլորը նոյնը չեն։ Մի կարծեր, որ ամէն ընկեր, որ քեզի կու գայ, ամէն անձ, որ քեզի մօտ է, լաւագոյնն է։ Նուազագոյնը չորս տեսակ ընկերներ կան։ Նուազագոյնը։ Առաջինը՝ սրտակից ընկերները։ Այս այն ընկերն է, որ անկեղծ է քեզի հանդէպ։ Քու բարձրանալդ իրեն ուրախութիւն է։ Քու իյնալդ սրտի պաղեցնել չէ, տրտմութիւն է, ցաւ է։ Երբ որ կ'իյնաս, կու գայ եւ ցաւակից կ'ըլլայ քեզի հետ։ Երբ որ դուն կը բարձրանաս, կու գայ եւ ուրախակից կ'ըլլայ քեզի հետ։ Այն մէկն է, այն անձն է, որ քու լաւութիւնդ կը փնտռէ ամէն պարագաներու մէջ։ Նոյնիսկ եթէ ինք քու ունեցածդ չունի, բայց ինք երբ կը տեսնէ դուն կը լաւանաս, կը բարձրանաս, պաշտօն կը ստանաս, յաջողութիւն կ'ունենաս, կալուած մը, տուն մը կը գնես, մեծ դիրք մը կը ստանաս, եկեղեցիին մէջ պաշտօն կ'առնես, կ'ուրախանայ այս քու ունեցած բարձրացումովդ։ Սրտակից է քեզի։ Պօղոս առաքեալ Տիմոթէոսին համար կը կոչէր, անիկա իմ սրտակիցս է, կ'ըսէ։ Պօղոս առաքեալ շատ հետեւորդներ ունէր, մէկ հատ սրտակից ունէր՝ Տիմոթէոսը։ Քեզի ըսեմ, քու շրջանակիդ մէջ հաւանաբար կայ անձ կամ անձեր, որոնք սրտակից են։ Եւ կ'ուզեմ, որ լաւ գիտնաս, որ այդպիսի անձերը շատ քիչ են, եւ փորձէ զանոնք չկորսնցնել ամէն գնով։ Փորձէ զանիկա չկորսնցնել ամէն գնով։ Երկրորդ տեսակի ընկերները կեղծ ընկերներն են։ Fake, կեղծ ընկերներն են։ Ասոնց հոգը չէ քու ինչ ըլլալդ։ Ինչ ալ ըլլայ քեզի, իրենց հոգը չէ։ Երբեք իրենց համար worry չէ, որ դուն լաւ ընթացքի մէջ ես կամ վատ ընթացքի մէջ ես։ Եւ երբ կը տեսնեն քեզի, որ դուն սխալ ընթացքի մէջ ես, նոյնիսկ քաջութիւնը չունենար գալու եւ քեզի ըսելու, որ սիրելի եղբայրս, սիրելի քոյրս, սիրելի ընկերս, դուն սխալ ընթացքի մէջ ես։ Գիտէք, աս տեսակի ընկերներուն մէջ, կեղծ ընկերներուն մէջ ամենէն շատ եւ ամենէն popular անձը համեստ անձերն են։ Ազնիւ, համեստ, թերեւս ժպտուն։ Գիտէք, այսպիսի անձեր կան, որոնք երեւոյթով կը նայիս, որ շատ համեստ եւ շատ ազնիւ է, բայց իրականութեան մէջ սրտակից չէ։ Իր սրտին մէջ երբեք չէ հետաքրքրուած, եթէ դուն իյնաս, ոչ ալ եթէ բարձրանաս։ Այնպէս որ, եթէ կը տեսնէ թէ քեզի կրնայ օգնել, եթէ տեսնէ որ քեզի կրնայ խրատել, կրնայ քեզի յորդորել, չ'ըներ անիկա։ Գիտէք ինչու համար։ Որովհետեւ կ'ըսէ, եթէ իրեն ըսեմ, կրնայ ըլլալ ինձմէ նեղուի։ Կրնայ ըլլալ ինձմէ նեղուի։ Չեմ ուզեր իմ ընկերութիւնս, խաղաղութիւնս իրեն հետ խախտել։ Ես ալ համաձայն եմ, որ քու խաղաղութիւնդ որեւէ մէկուն հետ չխախտես։ Բայց երբ կը տեսնես, որ անձ մը քու կարիքդ ունի եւ իր յաւիտենական կեանքը վտանգի մէջ է եւ դուն լուռ ես իրեն հանդէպ։ No։ Աստուածաշունչը երբեք չի թոյլատրեր։ Երբ կը տեսնես մարդիկ կրօնամոլութեան հոգիով, աւանդապաշտութեան հոգիով, իրենք զիրենք քրիստոնեաներ կը նկատեն, իրենք զիրենք քրիստոնեաներ կը համարեն, եւ իրենց այդ գաղափարով որպէս թէ երկինք թագաւորութիւնը մտնելու արժանի են, դուն կու գաս եւ իրենց հետ կը խօսիս, դուն կու գաս եւ իրենց հետ կը կիսուիս, եւ կը տեսնես, որ իրենց հաւատքը մեռած հաւատք է։ Վերստին ծնունդ չունին։ Եւ երբ որ իրենք կարգ մը այսպէս կրօնական երեւոյթներ, բաներ կը պատմեն քեզի, անմիջապէս, տեսած եմ, անոր համար կ'ըսեմ, անմիջապէս կը մասնակցիս, այո, ճիշդ է, օ, wow, օ, փառք Աստուծոյ։ Սուրբ Պօղոս առաքեալի եւ Պետրոսին քովը կը հանենք իրենց։ Կեղծ են։ Երբ որ ընկերիդ եւ բարեկամիդ յաւիտենական կեանքը քեզի համար նիւթ չէ, կեղծ անձ ես իրեն հանդէպ։ Եւ այն անձերը, որոնք քեզի հանդէպ ունին նոյն զգացումը, կեղծ ընկերներ են, կեղծ բարեկամներ են, կեղծ եղբայրներ եւ քոյրեր են։ Ես չեմ ըսեր միայն յաւիտենական կեանքը, նաեւ քու կեանքիդ այլ մասնիկները, այլ բաժինները, թերեւս դուն անկումի մէջ ես, դուն մոլութեան մը մէջ ես։ Եւ այդ մոլութիւնը քեզ կործանում կը տանի, ընտանիքդ բաժնուելու եւ քայքայուելու կը տանի։ Հոգը չէ։ Հետը քեզ չըլլամ։ Գիտէք, այսպիսի մարդիկ կան։ Տեսած եմ։ Gambling-ի մէջ է եւ ամէն ինչը կը կորսնցնէ։ Հոգս չէ։ Կեղծ ընկեր, կեղծ անձ։ Երրորդ, ընկերները, որոնք երբ դուն դժուարութեան մէջ կ'իյնաս, կը սկսիս նշմարելու, կը սկսիս նկատելու։ Երրորդը, շահարկող ընկերները։ Շահարկող։ Քեզի հետ է, որովհետեւ քեզմէ շահ ունի։ Անպայմանօրէն քեզմէ ակնկալութիւն մը ունի։ Եւ իր բոլոր մօտիկութիւնը քեզի, ամէն անգամ որ կը տեսնես քեզի, կը փաթթուի, կը համբուրէ, կ'ըսես. «Wow, որչափ ճիկարով մէկն է այս անձը»։ Բայց ներսիդին կայ բան մը, որ նպատակ մը, որ ակնկալութիւն ունի քեզմէ։ Բան մը կայ, որ կ'ակնկալէ, որ հասնի։ Կրնայ անիկա որեւէ մէկ բան ըլլալ։ Գիտէք, ընդհանրապէս դիրքի վրայ, պաշտօնի վրայ, հարուստ եղող անձերուն շուրջը կ'ըլլան այսպիսի անձեր։ Եւ միշտ իրենց նպատակին մէջ բան մը կայ, որ ձեռք կ'ուզեմ ձգել։ Ամէն մարդկային եւ բարոյական սկզբունք մէկդի կը ձգէ, որպէսզի անոր հասնի եւ անի ձեռք ձգէ։ Հանդիպա՞ծ ես ասանկ մէկու մը։ Չորրորդ։ Չորրորդը ամենէն վտանգաւորներէն մէկն է։ Նենգամիտ ընկերը։ Նենգամիտ։ Չարամիտ։ Մտքին մէջ, այսպէս ըսեմ, քեզ վնաս հասցնել կ'ուզէ։ Միւսերը շահ մը պիտի առնէին, բան մը կ'ակնկալէին, բայց կայ դասակարգ մը, որոնք նենգամիտ են եւ կ'ուզեն քեզի վնաս հասցնել։ Ետեւէդ ծուղակ կը լարեն, հոր կը փորեն, որպէսզի քեզ վար ձգեն։ Մարդիկ կան, որոնք նպատակնին մէջ ինչպէս կրնայ քեզ վնաս հասցնել։ Քու ունեցածդ, քու ընտանեկան խաղաղութիւնդ։ Գիտէք, մարդիկ կայ, երբ կը տեսնեն, որ իրենց ընտանիքը քայքայուած է, եւ իրենց դրացին, եւ իրենց ընկերը, եւ իրենց բարեկամին, եղբօրը ընտանիքը ուրախ խաղաղ են, կը փորձեն մէջը մտնել։ Կը փորձեն այդ իրենց ընտանիքի մէջ գտնուող այդ քայքայուած վիճակը հոն ալ փոխանցէ։ Իր սրտին մէջ կը տեսնէ իր վիճակը, որ ինկած է, եւ դուն որ յաջողակ ես, կ'ըսէ. «Պէտք է որ վնաս հասցնեմ»։ Եղբայրներ եւ քոյրեր, ըսեմ ձեզի, նման երեւոյթ ունեցող մարդիկ, ընկերներ շատ են, որոնք դրած է այսպէս. «Այս անձին վնաս պիտի հասցնեմ»։ Կեանքիս փորձառութենէն սորվեցայ, որ երբեմն չես գիտնար, սկիզբը չես գիտնար։ Այնքան լաւ եւ բարեացակամ մօտեցում կ'ունենան։ Չես կրնար գիտնալ եւ նկատել։ Որքան ալ փորձառու ըլլաս, չես կրնար գիտնալ։ Բայց երբ որ կ'իյնաս, երբ որ քու ունեցած տեսիլքներդ պահ մը այսպէս կը փշրուին, հոն դուրս կու գան քու ընկերներուդ ով ըլլալը։ Երանի թէ քու շուրջդ գտնուին սրտակից անկեղծ ընկերներ, որոնք երբ որ կ'իյնաս, քեզի հետ կ'ըլլան, կը շարունակեն քեզի հետ ըլլալ եւ չեն թողուր քեզի, մինչեւ որ տեսնեն, որ ետ դուն կը բարձրանաս։ Մեր կեանքի մէջ երբեմն, երբ որ այսպիսի դէպքեր կը պատահին, կ'օգնէ մեզի, որ ճանչնամ իմ շուրջս գտնուող մարդիկը։ Երբ որ վերն ես, չես կրնար գիտնալ։ Անառակ որդին, երբ որ դրամ ունէր, շուրջը լեցուն ընկեր ընկերուհիներ կային։ Բոլորը կ'ուզէին հետը ըլլալ։ Երբ որ կորսնցուց դրամը, մէկը չմնաց։ Մէկ հատ յիշենք, առաջինը ի՞նչ ըսինք։ Սրտակից, սրտակից անկեղծ ընկերը։ Երկրորդը՝ կեղծ ընկերը։ Կեղծ, երբ որ կ'ըսեմ, ինքը ճիշդ անկեղծի կը նմանի։ Լաւ կը ցոյց կու տայ ինքզինքը, լաւագոյն երեւոյթը կը փորձէ քեզի ցոյց տալ, բայց կեղծ է, fake է։ Գիտէք, երբ որ դուք որեւէ մէկ առարկայ մը պիտի քննէք, երկու տեսակը կայ, genuine-ը կայ եւ fake-ը կայ, aftermarket-ը կայ։ Եթէ դուն մասնագէտ չես, քեզի aftermarket-ը կու տան, որ original-ը չէ, կու տան, եւ չես գիտնար, կ'առնես։ Գիտէք, մեզմէ շատերս որքան հոտ քններ ենք, որպէս թէ genuine եւ իրականութեան մէջ fake։ Այնքան նման է, այնքան նման է հոտը, շիշը, տուփը, բայց այդ industry-ի մէջ աշխատող մէկը ըլլայ, հոտի industry-ի մէջ, հոտ ծախող անձ մը ըլլայ, եւ տար իրեն եւ դուն fake հոտը տուր, sealed, կը նայի, կ'ըսէ՝ «It's fake»։ Երբ որ մենք կ'իյնանք պարագաներու մէջ, դժուար պարագաներու մէջ, Աստուած մեզի կ'օգնէ, որ այդ ընթացքին մեր շուրջը գտնուող ընկերները ճանչնանք։ Եւ ամենէն լաւ բանը ի՞նչ է, գիտէ՞ք։ Այդ փորձութեան ընթացքին քու շահդ ի՞նչ է, գիտե՞ս։ Կը սկսիս, կը սկսիս մաղելու։ Կը մաղես։ Հոն կը գիտնաս ով genuine ընկեր է քեզի, ազգական է քեզի, ընտանիքի անդամ է քեզի։ Անոր համար, երբ որ Աստուած կ'ըսէ՝ մինչեւ վերջ պիտի կատարէ, այդ կատարելուն մէջ այս process-ն ալ կայ, որովհետեւ անիկա քեզի պիտի օգնէ։ Եւ երկրորդ կարեւոր բանը, որ պիտի ըսեմ, առաջինը ըսի՝ քու ընկերդ կը ճանչնաս, երկրորդ բանը՝ քու անձդ կը ճանչնաս։ Քու անձդ կը ճանչնաս։ Գիտէք, երբ որ Յոբի մասին կը կարդանք, կը տեսնենք, որ Յոբ արդար մարդ էր։ Եւ երբ որ իր զաւակները կը հաւաքուէին միասին, իրիկունը կ'ուտէին եւ կը խմէին, կ'ըսէ, անոնց կը կանչէր, անոնց կը սրբէր, ընծաներ կու տար եւ պատարագ կը մատուցանէր, զոհեր կը մատուցանէր։ Այսինքն՝ իր սրտին մէջ կար, որ ինք արդար է եւ կ'ուզէր իր զաւակները բոլորը արդար ըլլային։ Իրեն նման չեմ գիտեր այդ շրջանին մէջ կա՞ր մէկը։ Եւ երբ որ մենք կը կարդանք Յոբի գիրքը եւ կը սկսինք գլուխ առ գլուխ անցնելու եւ վերջաւորութեան հասնելու, կը տեսնենք, որ Յոբի կեանքին մէջ Եթէ ինքը արդար նկատուած էր եւ արդար յայտարարուած էր, կը տեսնենք, որ իր կեանքին մէջ կային բաներ, որոնց համար պէտք է որ ինքը զղջար։ Կը կարդանք, սիրելիներ, որ վերջին գլխուն մէջ կը կարդանք, երբ որ կ'ըսէ Յովբ. «Ես քու մասիդ ականջի լռով լսած էի, միայն ձայնդ լսած էի, բայց հիմա քեզ իմ աչքերս կը տեսնեն»։ Երբ որ զինք տեսաւ, երբ որ զինք տեսաւ, ճանչցաւ ով է ինքը, հոն գիտցաւ թէ ով է ինքը, եւ գիտէ՞ք ինչ կը շարունակէ եւ կ'ըսէ. «Հողի եւ մոխիրի վրայ կը զղջամ»։ Մէկ հատ կարդամ ձեզի։ Հալելույա, փառք քեզի։ Շատ կարեւոր խօսքեր կ'ըսէ։ «Ես քու մասիդ ականջով լսեր էի, բայց հիմա աչքս կը տեսնէ քեզի»։ Նայեցէք, աս խօսքը չըսի ձեզի։ «Անոր համար իմ անձս կ'արհամարհեմ»։ Wow։ Չէ՞ որ դուն արդար էիր, Յովբ, չէ՞ որ քու նմանդ չի կար, չէ՞ որ դուն բացառութիւն էիր քու ժամանակիդ մէջ, քու շուրջդ գտնուող ընտանիքներուն եւ մարդոց մէջը, անոր համար իմ անձս կ'արհամարհեմ, հողի ու մոխիրի վրայ կը զղջամ։ Եթէ մէկը սխալ չունենայ, չի զղջար։ Եթէ մէկը սխալ ընթացքի մէջ չէ, չ'ապաշխարեր։ Գիտէք, սիրելիներ, երբ որ այս դժուարութիւնը մեզի կը հանդիպի, Աստուծոյ նպատակը որ քեզ օգնէ, որ ճանչնաս քու շուրջդ մարդիկը, ընկերներդ, եւ ով է քեզի համար սրտակից անկեղծ ընկերը, եւ երկրորդ, որպէսզի դուն քու անձդ ճանչնաս։ Երբ բարձրունքի վրայ ես, ինքզինքդ չես քններ։ Ընդհանրապէս, երբ յաջողակ ես, ինքզինքդ չես քններ, բայց երբ որ կը պատահին անկումներ, երբ որ կը պատահին պատուհասներ, եւ կը սկսիս մտածելու եւ խորհելու, թէ ինչու համար այս բոլորը կ'ըլլան, դուն քու անձիդ հետ ժամադրութիւն կու տաս։ Հանդիպում մը, appointment, դուն քու անձիդ հետ կը սկսիս խօսելու ինչու համար, ինչ է պատճառը, ով եմ ես, եւ կը սկսիս դուն քու անձդ անձնաքննել։ Եւ ձեզի բան մը ըսեմ, սիրելիներ, երբ կը խորհրդածէի, Աստուած ըսաւ, որ միտքիս մէջ երրորդ կէտը կար, որ ըսեմ, որ երրորդ կէտին մէջն ալ, որպէսզի Աստուած ճանչնաս, Սուրբ Հոգին միջամտեց եւ ըսաւ. «Չէ։ Անձդ ճանչնալը եւ Աստուած ճանչնալը մէկ բան է, մէկ կէտ է։ Անձդ ճանչնալը եւ Աստուած ճանչնալը իրարմէ տարբեր չեն։ Ինչո՞ւ համար։ Չես կրնար քու անձդ ճանչնալ, եթէ Աստուած չճանչնաս։ Միայն կրնաս ճանչնալ ով ես դուն, երբ կը ճանչնաս ով ես Աստուած։ Ինչո՞ւ համար կ'ըսեմ ձեզի։ Որովհետեւ մենք երբ որ կը կարդանք Աստուծոյ մասին, կ'ըսէ՝ Աստուած լոյս է եւ անոր մէջ բնաւ խաւար չկայ, չէ՞։ Հիմա ենթադրենք, որ դուն շատ գեղեցիկ աղուոր հագուստ մը հագուեցար կամ եղբայրները suit մը հագուեցան։ Եւ սենեակը մութ է, եւ դուք հագուեցաք։ Բան մը կը տեսնէ՞ք։ Երբեք։ Եւ յանկարծ լոյսը վառեցիք եւ գացիք հայելին առջեւ նայեցաք, որ այդ գեղեցիկ ճերմակ հագուստը ամէն աղտոտ է։ Վրան աղտ կայ։ Ե՞րբ տեսար, որ աղտ կայ։ Երբ որ լոյսը բացուեցաւ եւ նայեցար այսպէս, wow, շատ գեղեցիկ է, վայելեց ինծի, բայց հաւանաբար ճաշ կերած ատենս անցեալ անգամ վրաս թափեր եմ եւ ամէն աղտերը վրան են։ Չես կրնար ինքզինքդ տեսնել, եթէ լոյսին չգաս։ Աստուած լոյս է եւ անոր մէջ բնաւ խաւար չկայ։ Գիտէ՞ք վեցերորդ երանելին ինչ է։ Գիտէք, Յիսուսի ինը երանիները կան։ Վեցերորդը գիտէ՞ք ինչ է։ Կ'ըսէ. «Երանի սրտով մաքուրներուն, վասն զի անոնք զԱստուած պիտի տեսնեն»։ Գիտէք, այս երանութեան մէջ շատ գեղեցիկ այսպէս նկարագրութիւն մը կայ։ Որքան ատեն որ սիրտդ մաքուր չէ, որքան ատեն որ քու անձդ աղտի մէջ է, մեղքի մէջ է, անզեղջ վիճակի մէջ է, չես կրնար Աստուած տեսնել։ Այլ խօսքով, եթէ կ'ուզես որ Աստուած տեսնել, պէտք է որ կանգնիս իր ներկայութեան առջեւ եւ ինքզինքիդ նայիս։ Երբ որ իր ներկայութեան կու գաս, լոյսը քեզ կը յայտնաբերէ, թէ դուն ինչ վիճակի մէջ ես։ Շատ կարեւոր բան մը պիտի ըսեմ։ Եթէ բոլոր նիւթը մոռցար, այս մասը մի մոռնար։ Գիտէք, մենք չենք սիրեր, որ մարդ մը մեզի գայ եւ խաբէ, չէ՞։ Կա՞յ մէկը կը սիրէ, որ միշտ խաբուի, մէկը գայ եւ իրեն խաբէ, եւ ինք ըսէ. «Ուաու, պրաւօ ինծի, խաբուեցայ։ Ինչ լաւ մէկն եմ, ինչ խելացի մէկն եմ, խաբուեցայ»։ Ընդհակառակը, երբ որ խաբուիս եւ երբ կը անդրադառնաս, կ'ըսես. «Նորէն խաբուեցայ»։ Կը նեղանաս դուն քու անձէդ, կ'ըսես որ պէտք է որ չխաբուէի։ Երբեք հաճելի չէ որ մէկը քեզի խաբէ։ Բայց կայ ասոր տարբերակն ալ, երկրորդ երեւոյթն ալ։ Գիտէք ի՞նչ է։ Ինքնախաբէութիւնը։ Լսե՞ր էք ինքնախաբէութեան մասին։ Մարդ ինքզինքը կը խաբէ։ Նայիր, եթէ մէկը քեզի խաբէ, ուրախ չես ըլլար։ Բայց շատ անգամ, երբ դուն քեզի կը խաբես, օքէյ ես։ Well, գիտեմ որ կը խնդաք, ձեզի կարդամ։ Թերեւս ըսէք. «Եղբայր Նազօ, աս խօսքը ուրտեղէն կը բերես, եա, մարդ ինքզինքը կը խաբէ եւ օքէյ է, վնաս չունի կ'ըսէ, քալեցուր կ'ըսէ»։ Այո, այո։ Նայեցէք, նայեցէք։ Ձեզի կարդամ Յակոբու նամակին առաջին գլխուն 22-րդ համարը։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ խօսքը։ Խօսքը կատարեցէք, միայն մի լսէք, ինքզինքնիդ խաբելով։ Նորէն կարդամ։ Խօսքը կատարեցէք, միայն մի լսէք, ինքզինքնիդ խաբելով։ Շատ լաւ։ Եկէք այս համարը վերլուծենք։ Ինծի օգնեցէք, որ իրարու հետ մեկնենք։ Ե՞րբ մարդ ինքզինքը կը խաբէ։ Երբ որ միայն կը լսէ։ Հիմա դուք կը լսէք Աստուծոյ խօսքը, չէ՞։ Հիմա այս կիրակի համար չըսենք։ Անցեալ կիրակի մեր Կարպիս սարկաւագը մեզի պատգամ տուաւ, չէ՞։ Չէ՞։ Հիմա, ովքեր որ հոս էին, ներկայ էին, առին այդ խօսքը, լսեցին այդ խօսքը եւ առին եւ ետեւնին գացիք։ Հիմա ձեզի չեմ ուզեր ձեռք բարձրացնէք, չեմ ուզեր ձեզի նեղ կացութեան մէջ ձգէք։ Բայց կա՞յ մէկը ձեզմէ, որ այդ խօսքին մէջէն ճշմարտութիւն մը, յայտնութիւն մը, որ Տէրը խօսած էր եղբօր միջոցաւ, եւ առիր այդ խօսքը եւ ըսիր. «Այս խօսքը պէտք է որ ես գործադրեմ իմ կեանքիս մէջ, պէտք է որ զանիկա իւրացնեմ։ Այդ խօսքը Տէրը ինծի համար խօսեցաւ, եւ ես այդ խօսքը ամուր կը բռնեմ, այս խօսքը իմ կեանքիս մէջ կը գործադրեմ, կիրարկեմ»։ Կա՞յ ձեզմէ մէկը, որ այդպէս ըրաւ։ Ձեռք մի վերցնէք։ Իսկ եթէ չըրիր, ինքզինքդ խաբեցիր։ Եւ դուն շատ հանգիստ ես անոր ուղղութեամբ։ Եւ օքէյ ես դուն անոր։ Մարդ կը սիրէ ինքզինքը խաբել։ Գիտէ՞ք ինչու համար։ Որտեւ երբ որ ես ինծի կը խաբեմ, ես ինծի ողորմութիւն ցոյց կու տամ։ Ուրիշին հանդէպ ես արդարութիւն պէտք է ցոյց տամ, բայց երբ կարգը իմ անձիս գայ, ես իմ անձիս ողորմութիւն պէտք է ցոյց տամ։ Ինծի համար վնաս չունի, ամէն բան վնաս չունի, փակագիծին մէջ օքէյ եմ ես։ Երբեք մեր անձին հանդէպ դատող չենք ըլլար, երբեք մեր անձին դէմ խիստ չենք ըլլար, երբեք մեր անձին դէմ արդարութիւն փնտռող չենք ըլլար։ Անոր համար միշտ երբ որ մէկու մը հետ խօսինք, այսպէս կ'ընենք, չէ՞։ Մատերնիս ցոյց կու տանք։ Ցուցամատը։ Առանց նկատի առնելու, որ միջնեմատը, մատնեմատը եւ ձուկմատը ինծի ուղղուած է։ Նայեցէք։ Բութամատն ալ չէզոք դիրքի մէջ է։ Նայեցէք։ Երեք մատ իմ անձիս ուղղուեր է, բայց ես մէկ հատին վրան եմ։ Աչքիդ մէջ ընծայ գերան կայ, հիմա պիտի գամ անի, չէ, շիւղ մը կայ պիտի հանեմ, մինչ աչքիս մէջ Յիսուս ինչ ըսաւ, ասանկ կոճղ մը ծառ մտեր է, պատին փակեր եմ, եւ դեռ կ'ըսեմ, ընծայ, աչքիդ մէջ շիւղ կայ։ Մեր անձին հանդէպ բարի ենք, բարիացակամ ենք, ուրիշին հանդէպ չէ։ Պէտք է որ արդարութիւնը կատարենք, պէտք է որ օրէնքը պահուի։ Այնպէս է, չէ՞։ Ինքզինքնիս խաբելու վարժութիւնը մեր մանկութենէն ի վեր կայ։ Ասիկա կը տեսնենք առաջին օրէն, երբ որ Աստուած մեր նախածնողքը ստեղծեց եւ իրենց Եդեմի պարտէզին մէջ դրաւ։ Ծառերը, որոնք պտուղներ ունէին, Աստուած իրենց ըսաւ, որ բոլորէն կրնաք ուտել, բացի մէկ հատէն։ Ներկայ մեր աշխարհին մէջ մօտաւորապէս 2500 պտղաբեր ծառ կայ։ 2500 տեսակի պտուղ տուող ծառ կայ։ Պտղաբեր։ 2499-ն Տէրը իրեն ըսաւ, որ կրնաս ուտել, մէկ հատը ոչ։ Եթէ Աստուած ըսէր, որ Ադամ, 2499-ն պիտի չուտես եւ մէկ հատը պիտի ուտես, օքէյ, այն ատեն կ'ըսէինք, որ wow, Աստուած որքան խստապահանջ է, չէ՞։ Բայց այդպէս չէ։ Միայն մէկ հատէն զգոյշ եղիր։ Երբ որ Ադամ կերաւ, Եւան կերաւ եւ Ադամին տուաւ։ Աստուած կ'ըսէ, այցելութիւն ըրաւ։ Յաճախ Եդեմի պարտէզ կու գար եւ մեր նախածնողին հետ զրոյց կ'ընէր, հանդիպում կ'ընէր, թերեւս իրարու հետ փիքնիկի կ'երթային, չեմ գիտեր։ Կ'ըսէ, զով ժամանակը Աստուած, կ'ըսէ, եկաւ եւ տեսաւ, որ Ադամը չկայ մէջտեղ։ Եւ անունը կանչեց. «Ադամ, Ադամ, ո՞ւր ես»։ Եւ Ադամ, գիտենք որ, որովհետեւ այդ ծառին պտուղէն կերած էր, գացեր եւ ինքզինքը ծածկած էր ծառերուն եւ թուփերուն ետեւը։ Երբ որ Աստուած իրեն ըսաւ, որ արդեօք կերա՞ր այն պտուղը, որ ես քեզի ըսի, որ մի ուտեր, ի՞նչ կը յիշէք պատասխան տուաւ Ադամ։ Ան կինը, որ դուն ինծի տուիր, պառկեցուցիր, գործողութիւն ըրիր, կողէս հանեցիր ոսկորը, կին շինեցիր, անիկա ինծի տուաւ։ Անմիջապէս յանցանքը ուրիշին վրայ։ Աստուած եկաւ այս անգամ Եւային ըսաւ, Եւա, ըսաւ, կերա՞ր այդ պտուղէն, գիտէք ինչ ըսաւ։ Օձը, այդ օձը, որ դուն ստեղծեցիր եա, մեր Եդեմի պարտէզին մէջ դրիր, այդ օձը ինծի տուաւ։ Ինչո՞ւ կ'ըսեմ ասիկա, որ երբ որ դուն, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, խօսքը կը լսես եւ ինքնախաբէութեան մէջ ես, չես երբեք ընդունիր, որ դուն սխալի մէջ ես։ Միշտ ուրիշները blame կ'ընես, միշտ ուրիշները սխալական են։ Ամէն քու այդ անկումիդ, այդ քու ինկած վիճակիդ պատճառը ուրիշներն են։ Ինչո՞ւ համար, որովհետեւ խօսքը միայն կը լսես եւ չես կատարեր։ Եւ անոր համար Աստուած կ'ըսէ, որ երբ որ, ձեզի աս մէկը ըսեմ, դուն հոն խաբուած ես եւ քու ինքնութիւնդ կորսնցուցած ես։ Այն ինքնութիւնը, որ Աստուած քեզի տուաւ, identity-դ, որ քեզի տուած է, կը կորսնցնես, երբ որ խաբկանքի մէջ ես։ Գիտես, քրիստոնեայ եղբայրս եւ քոյրս, հաւատացեալ եղբայրս եւ քոյրս, քու ինքնութիւնդ ո՞ւր կը գտնես, ինչպէ՞ս կը գտնես։ Տէրոջը ներկայութեան մէջ։ Երբ որ իր ներկայութեան մէջ կ'երթաս, այդ լոյսը քեզի reflect կ'ընէ, կը նայիս, wow։ Ղովտ անանկ եղաւ։ Կ'ըսաւ, որ քու մասիդ լսած էի, հիմա կը տեսնեմ։ Երբ որ տեսաւ փառքը, այդ փառքին լոյսը իր վրայ եկաւ եւ նայեցաւ իր անձին, տեսաւ որ որքան սխալներ, մեղքեր եւ յանցանքներ ունի։ Ըսաւ որ իմ անձս կ'արհամարհեմ, հողի եւ մոխիրի վրայ կը զղջամ եւ կը ապաշխարեմ։ Երբ որ այդ քու տեսիլքներէդ, քու այդ ունեցածներէդ կ'իյնաս երբեմն ժամանակի մը համար, որովհետեւ Աստուած կ'ուզէ որ ինքզինքիդ գաս։ Վտանգը մեծ է որ ինքնախաբէութիւնով ինքզինքդ կորուստի մատնես։ Եւ ըսեմ ձեզի, շատ են նման անձեր։ Թիւը շատ է նման անձերուն։ Գիտէք ինչու համար կ'ըսեմ, որովհետեւ այլեւս չես զգար որ ինքնախաբէութեան մէջ ես։ Երբ որ կեանքիդ մէջ նահանջը կը սկսի, մէկէն չ'ըլլար։ Մէկէն անկում չես ունենար, աստիճան առ աստիճան։ Ամէն անգամ որ աստիճանը մէկ աստիճան վար կ'իջնես, քեզի ըսեմ ինչ կը պատահի։ Այդ միջավայրը, անկումի մէջ ես, այդ միջավայրը քեզի համար կը սկսի ընդունելի, նորմալ ըլլալ։ Ինչի՞ մասին կը խօսիմ։ Օրինակ, մէկ քայլ վար իջնելը ամենէն պարզ բանը սուտ խօսիլն է։ Օրինակի համար։ Երբ որ դուն քու քայլդ դէպի վար կ'առնես եւ մէկ հատ սուտ կը խօսիս, քեզի այնպէս մը միջավայր մը կը դիմաւորէ, որ սուտ խօսիլը երբեք խնդիր մը չէ։ Քու ունեցած ID-դ, identity-դ, ինքնութիւնդ քու ձեռքէդ կ'առնէ եւ քեզի կեղծ ինքնութիւն մը կու տայ, որ հաշտուիս սուտին հետ։ Կը կորսնցնենք մեր քրիստոնէական ինքնութիւնը, ով ըլլալնիս կը կորսնցնենք։ Յաջորդ աստիճանը երբ որ կ'իջնանք, թերեւս այն ատեն ուրիշ բան մը կրնայ ըլլալ։ Զեղծարարութիւնը կրնայ, գողութիւնը կրնայ ըլլալ, շնութիւնը կրնայ ըլլալ։ Չեմ գիտեր ինչ կրնայ ըլլալ, քայլ առ քայլ, ինչ կ'ըլլայ, եւ դուն չես նկատեր որ դուն խաբուած ես եւ խաբկանքի մէջ ես։ Կը սկսի քու վրադ հանգչելու այդ մէկը։ Եւ ամենէն դժուար բանը, երբ որ հոգիով լեցուած եղբայր մը կը տեսնէ քեզի եւ կու գայ եւ կ'ուզէ քեզի խրատել, անմիջապէս կը վարկաբեկես իրեն։ Անմիջապէս կ'ուզես լուռ մնայ եւ հեռացնել իրեն։ Ինքնախաբէութիւնը մեծագոյն վտանգն է ներկայ եկեղեցիին մէջ։ Եկեղեցիներ կան ինքնախաբէութեան բեմին վրայ շինած են իրենց եկեղեցին։ Ըսեմ ձեզի։ Անուն չեմ ուզեր տալ եկեղեցիներու, բայց կրնամ վստահեցնել ձեզի։ Երբ կը խօսին ամէն բան ձեզի համար լաւ պիտի ըլլայ, ամէն բան ձեզի համար յաջողակ պիտի ըլլայ, անցեալները քարոզիչ մը կը լսէի, չեմ ուզեր ըսել անունը, թերեւս ձեզմէ ոմանք գիտեն։ Կ'ըսէ որ քու առջեւդ մեծ դուռ մը կայ բացուած եւ contract-ը սեղանին վրան է։ Այն գործը, որուն մասին կը մտածես, contract-ը սեղանին վրան է, եւ գնա եւ ստորագրէ, եւ դուռերը կը բացուին, եւ պատուհանները երկինքի կը բացուին, քու կեանքդ պիտի սկսի բարձրանալու։ Սա, գիտէք, եթէ այդ անձերուն կեանքի մէջ հոգեւոր սկզբունք չի կայ, ինքնութիւն չի կայ քրիստոնէական, ով ըլլալս չեմ գիտեր ես Քրիստոսի մէջ, եւ նայի միայն ունենալու վրայ, ստանալու վրայ, ձեռք ձգելու վրայ, եւ եթէ չկրցայ ունենալ, աշխարհ կ'երթայ։ Աստուած երբեմն մեզի, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, առաջ որ հասնինք, այսպէս առիթ կու տայ որ, թոյլ կու տայ, աւելի ճիշդը, թոյլ կու տայ որ մէկ հատ վար իջնենք։ Հոն ընկերդ կը ճանչնաս եւ հոն ինքզինքդ կը ճանչնաս։ Նայեցէք, ձեզի ըսեմ։ Այդ իջնելու տեղը, այդ վար իջնելու տեղը, ոմանք կան, ոմանք կան, որ պիտի գիտնան իրենց ընկերը ով է եւ այդ ընկերին պիտի սերտ կապուին։ Եւ պիտի ճանչնան ով են իրենք եւ իրենք թէ ինչպէս խաբկանքի մէջ են։ Ինչպէս ես ինքզինքս կը խաբեմ։ Եւ պիտի ըսեմ, ով Տէր, այս խաբկանքէն ինծի ազատէ։ Այս խաբկանքէն ինծի դուրս հանէ։ Կեղծ քրիստոնեաներու շապիկը կը հագուինք։ Աստուած կ'ուզէ որ իջնաս, որպէսզի, որովհետեւ գիտէ որ երբ որ հոն իջնաս, շատ անգամ աչքդ կը վերցնես եւ կ'ըսես. «Տէր, ի՞նչ կը պատահի»։ Տէրը երբ որ ինքզինքը կը յայտնէ, մէկ հատ կը նայիս վրադ որ ճերմակ բան չէ մնացած, ամէն բան աղտուտ է, սեւ է։ Ինքզինքիդ կու գաս։ Եւ Աստուծոյ նպատակը այն է, քեզ, երբ որ այդ անկումը կ'ըլլայ, այդ վար իջնալը կ'ըլլայ, այդ գաւաթը երբ որ կ'իյնայ եւ կը փշրուի, Աստուած քեզ ոչնչացնելու նպատակով չ'ըներ, Աստուած քեզ վերագտնելու նպատակով կ'ընէ։ Եւ այդ գաւաթը որ կը կտրուի, դուն կ'առնես, կ'աւլես եւ աղբին մէջ կը թափես։ Գիտե՞ս մեր Տէրը ինչ կ'ընէ։ Կ'առնէ անիկա, ետ կը շաղէ, նոր գաւաթ կը շինէ, որովհետեւ ինքը բրուտն է։ Եւ ինքը գիտէ ինչպէս քեզ վերաշինել։ Կեղծ ինքնութիւնդ կը կտրուի, իրական, ճշմարիտ, genuine ինքնութիւնդ կը գտնես, որն է Քրիստոսի մէջ։ Քեզի համար հիմա ամէն բան կը հետաքրքրէ, ինչ որ թագաւորութեան կը վերաբերի, ինչ որ հոգիներու փրկութեան համար ուշադրութիւնդ կը դարձնես, ինչ որ եկեղեցին կրնամ շինել եւ բարձրացնել, ինչ որ ընտանիքս կրնամ կառուցել, ինչ որ կրնամ ընել, որ կրնամ, կարենամ Աստուծոյ կամքը կատարել այս երկրի վրայ։ Կեղծ քրիստոնեաները passive քրիստոնեաներն են։ Ասանկ նայէ։ Է, նայէ, ի՞նչ պիտի ընէ ինքը։ Է, դուն ի՞նչ կ'ընես։ Է, ըրածդ ի՞նչ է, որ ես շատոնց կրնամ ընել։ Շիտակ քրիստոնեան, ճշմարիտ քրիստոնեան կ'ըսէ. «Ով Տէր, ահա ես հոս եմ, զիս ղրկէ այգի, ես պատրաստ եմ»։ Ինքնութիւնդ իր մէջը կը գտնես, եւ այդ ինքնութեան մէջն է քու բաւարարութիւնդ։ Նորէն ըսեմ ասիկա։ Իր ինքնութիւնը որ կը ստանաս, այդ ինքնութեան մէջն է քու բաւարարութիւնդ։ Քու բաւարարութիւնդ ոչ TV-ի մէջն է, ոչ series դիտել է, ոչ ուտել խմել է, ոչ մոբայլդ բանալ եւ ժամերով այս լուրերը, այդ լուրերը մտիկ ընել, ասոնք բոլորը rubbish կը թափես, կ'ըսես. «Տէր, իմ ինքնութիւնս քու մէջդ է, ես քու մէջդ կը գտնեմ իմ բաւարարութիւնս»։ Քու ուրախութիւնդ իր մէջն է, որեւէ մէկ այլ ուրախութիւն fake, գիտես որ հիմա կու գայ, քիչ մը վերջ կ'երթայ։ Բայց Յիսուսի տուած ուրախութիւնը կը մնայ մշտատեւ, բաւարարութիւն կը զգաս, satisfy կ'ըլլաս իր մէջը։ Անոր համար նորէն կարդամ այն համարը. «Այն որ ձեր մէջ բարի գործ մը սկսաւ, մինչեւ վերջ, մինչեւ վերջ Յիսուս Քրիստոսի օրը պիտի կատարէ»։ Եւ այդ կատարումի մէջ այս իրավիճակը կայ։ Երբեմն կը կորսնցնես, երբեմն կ'իյնայ ձեռքէդ, կը կտրուի։ Մի կարծեր որ անիկա քեզ կործանելու եւ քանդելու համար է, անիկա քեզ շինելու եւ բարձրացնելու համար է։ Ամէն։ Ամէն, քոյրեր, եղբայրներ։ Եկէք մեր գլուխները խոնարհեցնենք։ Կը հաւատամ որ ձեր մէջ կան անձեր, որոնք այս ժամանակաշրջանի մէջն են, շատ մը բաներ կեանքիդ մէջ լաւ չընթանար, ուզածդ չըլլար։ Երիտասարդ ես, երիտասարդուհի ես, չափահաս ես, տարիքոտ ես, շատ մը բաներ կան որ կ'ուզես ձեռք ձգել, կ'ուզես ունենալ, բայց կը նայիս, այնպէս չէ։ Բայց կանգնած ես եւ կը նայիս թէ ինչ կը պատահի։ Տէրը կ'ըսէ. «Քեզ կը շինեմ, քեզ կը տաշեմ։ Իմ նպատակս է որ դուն գիտնաս քու շուրջը գտնուող անձերուն ով ըլլալը»։ Որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Չար ընկերակցութիւնը աղէկ բարքը կ'ապականէ»։ Եթէ դու, քու ընկերդ չար է եւ չարամիտ է, քեզ կ'ապականէ։ Ըսէ ինծի քու ընկերդ, ըսեմ քեզի քու ով ըլլալդ։ Շատ աղուոր առած մըն է։ Տէրը կ'ուզէ որ քու շուրջդ գտնուող մթնոլորտը զտէ եւ մաքրէ, մաղէ, որպէսզի դուն գիտնաս ով է այն անձը, որ իրապէս, իրապէս սրտակից է քեզի, կ'ուզէ քեզի օգնել։ Թերեւս դուն մինչեւ հիմա իրեն մերժած էիր, թերեւս մինչեւ հիմա քու ականջդ գոցած էիր իրեն, թերեւս չէիր ախորժեր, որ գար եւ քեզի խրատ տար եւ յորդորէր։ Քեզի վստահեցնեմ, անիկա է քու սրտակիցդ, որ քեզի սիրոյ հոգիով կու գայ եւ կը խրատէ, որպէսզի քեզ օգնէ եւ վերցնէ։ Եւ Աստուած քեզի այս պայմաններուն մէջ դրած է, որպէսզի դուն քու անձդ ճանչնաս, դուն քու անձդ քննես։ Ինքնախաբէութիւնը մեծագոյն վայրըսն է այս օրերուն մէջ, որ եկեղեցիէն ներս մտած է։ Ինքզինքս կը խաբեմ։ Առանց ինքզինքիս վնաս հասցնելու, առանց ինքզինքիս նեղացնելու, ես կ'ուզեմ միշտ հեշտասէր ըլլալ։ Դիւրին, ամէն ինչ կ'ուզեմ կեանքիս մէջ դիւրինը, simple-ը, պարզը ընտրել։ Տէրը չի ուզեր, որ դուն քու ինքնութիւնդ, կեղծ ինքնութիւն տայ քեզի։ Կեղծ ինքնութիւնով չես կրնար ուրիշ երկիր ճամբորդել։ Կեղծ փասփորով չես կրնար ուրիշ երկիր ճամբորդել։ Քեզ սահմանը կը բռնեն եւ քեզ deport կ'ընեն։ Չես կրնար երկնքի թագաւորութիւնը մտնել, եթէ քու ինքնութիւնդ կեղծ է։ Տէրը ինքզինքը քեզ յայտնելու եւ քեզ տալու այն ինքնութիւնդ, որ ինք ծրագրած է, պատրաստ է քեզի համար։ Մերժէ ինքնախաբէութիւնը։ Մերժէ ինքնախաբէութիւնը։ Ո Տէր Յիսուս։ Առաջին Կորնթացիս 3-րդ գլխուն 18-րդ համարը այսպէս կ'ըլլայ. «Չըլլայ որ մէկը ինքզինք խաբէ»։ Չըլլայ որ մէկը ինքզինք խաբէ։ Չենք ուզեր մարդիկ մեզ խաբեն, բայց կ'ուզենք որ մենք մեզ խաբենք եւ մեզի հանդէպ թոյլ ըլլանք, ողորմած ըլլանք մեզի հանդէպ։ Եթէ կը զգաս որ այսօր Աստուած քու սրտիդ կը հպի եւ քեզի հետ կը գործէ, մատը շատ մը տեղեր որ քու կեանքիդ մէջ կար եւ մատնանշէ, եթէ կ'ըսես որ այսօր Տէր ինծի կը խօսիս, եւ ես կ'ուզեմ այս ինքնախաբէութենէն դուրս ելլել, կ'ուզեմ այս ինքնախաբէութեան վերջ տալ եւ ես գտնել իմ ինքնութիւնս քու մէջդ, ով Տէր։ Կեղծ փասփորը կ'ուզեմ պատռել եւ կ'ուզեմ երկնքի փասփորդ տաս, Տէր։ Այն փասփորը, որ դուն գիտես եւ ինծի ստեղծած ես, որ ես քու մէջդ ըլլամ։ Կանգնիր ոտքի, քեզի համար աղօթեմ։ Կ'ուզեմ աղօթել այսօր, որովհետեւ կը զգամ որ Աստուած այսօր մեր մէջը գործ ունի ընելու։ Բժշկութիւն կայ այսօր մեր եկեղեցիին մէջ, մեր անձերուն մէջ բժշկութեան գործողութիւն կայ։ Սուրբ Հոգին հոս է եւ կ'ուզէ գործել իւրաքանչիւրիս կեանքին մէջ։ Հալելույա։ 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 Կայ մէկը որ կ'ուզէ այս Քեզի ըսեմ, հիմա չարը քեզի կ'ըսէ որ դուն այդ անձը չես։ Հիմա, հիմա, այս պահուն Չարը կու գայ եւ ականջիդ կ'ըսէ, որ դուն չէ, չէ, թէ դուն այդ մէկը, դուն անկեղծ մարդ ես, դուն շատ լաւ մարդ ես, դուն շիտակ մարդ ես։ Աշխարհի ամենէն մեծ ոճրագործն ալ բռնէ եւ իրեն հարցուր, կ'ըսէ, որ ես շատ լաւ մարդ եմ։ Միլիոնաւորներու մահուան պատճառ եղած է, բայց երբ որ իրեն հարցնես, ես շատ լաւ, սա սատանային մեծագոյն խաբկանք եւ սուտն է։ Ինքնախաբէութեան այդ իրավիճակէն դուրս ելիր։ Ըսէ, ով Տէր, այսօր ինչ որ լսեցի, կ'ուզեմ զանիկա գործադրել։ Եթէ միայն այսօր լսող եմ, կը շարունակեմ ինքզինքս խաբելու, ինքզինքս շոյելու, ինքզինքիս լաւ ըսելու։ Դուն լաւ ես, Նազօ։ Դուն շատ լաւ ես։ Եւ ես ինքզինքս կը շոյեմ եւ կը փայփայեմ։ Ինքնախաբէութեան մէջ Յիսուսի անունով կ'ուզեմ կտրել այդ ինքնախաբէութեան շղթաները, այն հոգին, որ մեր կեանքի մէջ կրնայ գործել։ Կ'ուզեմ վերջին անգամ ըլլալով ըսել, կայ մէկը, որ կ'ուզէ, որ աղօթեմ իրեն համար, ոտքի թող ելլէ։ Հալելույա, հալելույա։ Եւ ասիկա քաջութիւն է, քոյրեր, եղբայրներ, Տէրոջը առջեւ կենալ եւ ինքզինքդ քննել եւ տեսնել, թէ ով ես դուն։ Մի ամչնար, ամչցիր, երբ ինքզինքդ կը խաբես։ Բայց անկէ ազատագրուելու համար քաջութիւն ունեցիր ոտքի կենալու եւ ըսելու. «Տէր, ժամանակէ մը ի վեր ես ինքզինքս, Տէր, սուտերով, կեղծ լուրերով ինքզինքս կը թողում, որ տարուիմ ես»։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Վերջին առիթ մը։ Կան ուրիշներ, որ կ'ուզեն մասնակցիլ։ Տէր Յիսուս։ Հալելույա։ Այսօր ինքնախաբէութեան հոգին կը կտրէ Տէրը։ Գիտէք, ասիկա չարին հոգին է։ Ինքնախաբէութիւնը չարին հոգին է, որ հաւատացեալներուն կեանքին վրայ կ'ազդէ։ Ինչպէս շատ մը հոգիներ կան, որ չարէն է եւ մարդոց կեանքին մէջ սուտի հոգին կայ, շնութեան հոգին կայ, գողութեան հոգին կայ։ Ասոնք բոլորը ունին իր ետին դիւային զօրքեր, որոնք կու գան եւ մեր կեանքին վրայ կ'ուզեն ազդել, որ այդ ազդեցութեան տակ մնանք։ Տէրը պատրաստ է կտրելու ինքնախաբէութեան հոգին։ Ո Տէր Յիսուս, շնորհակալ ենք քեզի։ Հալելույա, կը հաւատամ հովս ես, Տէր։ Ներկայ ես դուն այստեղ։ Սուրբ Հոգի Աստուած, ներկայ ես այստեղ։ Եւ քու ներկայութիւնդ է, որ, Տէր, մեզ ցոյց կու տայ, որ մենք մեր անձերուն նայինք, ով Տէր, եւ տեսնենք։ Տէր, մեր աչքերը կը բանաս, որ թափանցէ մեր ներսի մարդը, որ կեղծիքներով, Տէր, հիւսուած է։ Ո Տէր, մենք այսօր քու առջեւդ կը կենանք, Տէր Յիսուս։ Կ'ուզենք այսօր այս եկեղեցիին մէջ, Տէր, դուն, Տէր, մեծ գործ մը ընես։ Յիսուս Քրիստոսի անունով, Տէրոջը անունով, Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով, ամէն խաբէութեան հոգին, որ քու կեանքդ կազմած է, քու կեանքդ վերակերպարանացուցած է, կերպարանք տուած է քեզի, կեղծ ինքնութիւն տուած է, Յիսուսի անունով այդ հոգին կը կտրուի քու կեանքիդ մէջ։ Յիսուսի անունով կը կտրեմ եւ վար կը ձգեմ ամէն կապանք եւ շղթայ, որ ինքնախաբէութիւնով քեզ տարած է։ Հալելույա։ Տէր, այսօր դուն քու ճշմարտութիւնդ կը դնես իւրաքանչիւր եղբօրս եւ քրոջս կեանքին մէջ։ Ճշմարտութիւնդ պիտի գիտնաք եւ ճշմարտութիւնը ձեզ ազատ պիտի արձակէ։ Ազատութիւնը ճշմարտութեան մէջն է։ Կապանքը խաբկանքի մէջն է։ Խաբէութեան հոգի, կը հրամայեմ քեզի Յիսուս Քրիստոսի անունով, կը լքես եղբայրներս եւ քոյրերս։ Եւ հիմա դուն քու ինքնութիւնդ վերագտիր Տէրոջը մէջ։ Քոյրս եւ եղբայրս, ինքնութիւնդ վերագտիր Յիսուսի մէջ։ քու ինքնութիւնդ Աստուծոյ քով ծրագրուած էր, մշակուած էր, որոշուած է։ Մի փոխեր անիկա որեւէ մէկ ուրիշ ինքնութեամբ։ Աստուած քեզի համար տուած է ID։ Գտիր անիկա խօսքը կատարելով։ Այսօր ինչ որ լսեցիր, անցեալ կիրակի ինչ որ լսեցիր, ամէն անգամ որ Աստուածաշունչը կը բանաս եւ կը կարդաս, եւ Սուրբ Հոգին կը սկսի քեզի խօսելու, ինչ որ կը լսես, զանոնք գործադրէ, զանոնք գործադրէ, գործադրես, խաբկանքէն դուրս կ'ելլես եւ Աստուծոյ ինքնութեան մէջ ինքզինքդ կը գտնես։ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ քու նոր ինքնութիւնդ կը գտնես։ Այս ինքնութիւնը նոր չէ, վերապահուած է ի յաւիտենից, բայց հիմա կրնաս զանիկա տեսնել եւ գիտնալ։ Հիմա քու աչքերովդ կը տեսնես, ոչ թէ միայն կը լսես, պատգամներու ընթացքին, երբ իր ներկայութեան մէջ կը մտնես, Աստուած իր փառքը քեզի ցոյց կու տայ։ Կը նայիս, կը տեսնես զինքը, երբ զինք կը տեսնես, քու ով ըլլալդ կը տեսնես, կը խոնարհիս, կը զղջաս, եւ Տէրը քեզ կը նորոգէ, նոր ինքնութիւնդ, յաւիտենական ինքնութիւնդ կու տայ, որուն մէջ իր ստորագրութիւնը կայ եւ իր կնիքը կայ, որ իր արիւնովը կնքեց։ Կ'ըսէ. «Դուն իմս ես, you are mine, դուն իմս ես»։ Պիտի խնդրեմ, որ ետեւէս կրկնէք. «Տէր, իմ ինքնութիւնս քու մէջդ կ'ուզեմ գտնել։ Յայտնէ ինծի, ցոյց տուր, ով եմ ես քու մէջդ։ Կ'ուզեմ քու առջեւդ կենալ, քեզի հետ փառքդ տեսնելու, ձայնդ լսելու եւ նորոգուելու, օրէ օր քու պատկերիդ նմանելու»։ Շնորհակալ եմ, Յիսուս։ Հալելույա, փառք քեզի։ Thank you, Lord. Thank you, Lord. Եկէք զօրաւոր, զօրաւոր ողջոյն մը մեր Տէրոջը։ Հալելույա, արժանի է մեր Տէրը։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Տէրը ձեզ բոլորդ օրհնէ, հրամեցէք, սիրելիներ։ Հալելույա։ Իսկ անոնք, որոնք Facebook-ի վրայ նոյն որոշումը առին, այս աղօթքը ձեզի համար ալ ի զօրու է, քոյրեր, եղբայրներ։ Տէրը ձեզ շատ օրհնէ եւ բոլորդ ալ օրհնուած ըլլաք։ Շնորհքը ձեր բոլորին հետ։